Dok, cepat. Kaget. Lu coba saya numpang lagi. Halo guys, welcome to Geralitan Channel. Excited. Kita akan membacakan cerita-cerita follower yang sudah dikirim kemarin tuh. Ternyata ini konten tuh, gila, antusiasme masyarakat itu. Mereka Mana ininya? Kemarin tuh gimana? Episode kemarin. kemarin tuh seru banget. Biarin aja. Sampai Coba lagi. Kita punya. Yang ngaruh. kemarin kan lu ke rumah sakit tipe. Jangan sampai operasi amandel. Oh ya, kita punya, jadi kan karena kemarin kan masa ceritanya sedih, kita kasih seru banget. Iya. Sekarang kita ada dua jargon baru. Oke. Dua judge baru. Yang pertama, no comment itu cerita lo. Harus ada nadanya ya. Iya. Yang kedua, kau semoga sembuh. Yang ketiga, akan ada masa depan. Udah di play nih, Anjoy. Ya udah, yang ketiga, aku sudah tamat. Ayo semara. Walau. Masih Nggak usah. dari. Nggak usah. Jadi di semua video gue tuh selalu bintang Nggak ya. usah. Kita akan membacakan cerita pengalaman follower Atau kita disingkat dengan Follower. Ganti lagi ya? Iya, karena kemarin kayak sempat dikritik kayak ih, toksik banget, lebih toksik dari gamers. Padahal kan gue nggak pernah toksik, gue nggak pernah ngomong pantai. Ini udah jangan ditontonin. Ya ini kan emang channel dewasa ya, konten aku aja namanya peler anjing gitu. Ya. Oke, gini ya. Jadi ini dari Haika namanya. Haika, aku mau bagi pengalaman waktu SD. Haika itu siapa? Goblok. Oke, jadi gini Kak, waktu itu aku kelas 6 SD dan aku lagi sakit tenggorokan sama batuk-batuk gitu. Aku kayak nahan batuk gitu Kak. Nah, karena malu batuk-batuk terus dari awal istirahat. Pas udah bel masuk, aku masih nahan itu batuknya. Pas pelajaran mau dimulai, gurunya tuh kayak telat datang aja. Dia nahan tuh maksudnya kayak Oh. Kumpulkan. Jadi pas itu gurunya tuh telat datang dan dia tuh masih nahan batuk. Karena aku udah nggak tahan nahan batuk, jadilah aku batuk yang agak kencang. Tanpa sadar, aku tuh kayak mencret gitu. Tapi anjing itu nggak mungkin nggak sadar, mencret tuh sadar anjing. Iya, maksudnya kayak pas dia batuk itu dia merasa ada yang keluar dari pantatnya. Nah itu berarti sadar. Dia sadar. Makanya dia nggak bilang dia nggak sadar, dia bilang tanpa sadar. Iya. Iya. Dia bilang tanpa sadar berarti nggak itu. sadar. Berarti Anda sadar seharusnya. Ada Ada cairan lengket. ada zat-zat yang melewati bibir Anda. Iya. Ada yang keset-keset. Ada yang enggak keset tuh, ada yang lembek-lembek, zat lembek menyerempet lempengan. Tapi Anda. tergantung kalau misalnya dia sakit tifus, itu tuh cairannya berarti Ya, karena lo bisa sakit tipes kan. Jadi lancar gitu ya? Iya, lancar. Kalau emang kayak lagi nggak sakit tipus, kayak cuma mencret aja. Iya, Ya, ada betul. tekstur ya, jadi kayak Oke ya. Jadi aku langsung lari ke WC. Pas aku periksa beneran aku mencret tapi nggak banyak. Aku malu sampai bingung. Terus celana dalam punyaku itu kumasukkan ke kloset WC. Kutimpa pakai batu banyak biar nggak ada yang lihat celana dalam aku. Jadi WC itu nggak bisa dipakai karena banyak batu di dalam klosetnya. Nggak tahu sih sekarang kayak gimana, tapi aku minta maaf banget sama ibu-ibu yang bersihin WC di sekolah aku. Gara-gara aku WC-nya nggak bisa dipakai lagi. Dan aku sampai pulang sekolah nggak pakai celana dalam. Tapi itu kejadian yang menurut gua nyata terjadi sih, karena Sampai di sini yang pernah terberak celana waktu SD. iya gua pernah lah. Tinggal di toilet berak. Terus lu? Lu mah orang kaya, sekolah lu. Gue enggak. Sekolah lu pasti bagus WC-nya. Enggak, sekolah gue walaupun WC-nya masih ada bekas-bekas tainya, gue teberakin di situ. Iya. Orang pengen berak. Gue nggak berak. gue pernah waktu itu kan, Iya, ceritanya gue makan putu di Palu. Oke. Iya, kue putu. Bukan itu putus
putu Jawa, ini putu Palu. Oh, udah malu tuh gimana? Putu Palu tuh kayak Bukan beda bunyi, kayak gitu konsepnya. tidak. Jadi putu Palu tuh kayak kalau Jawa kan dia pakai gula merah ya. Yang gula merah. Kalau di Palu tuh pakai ikan pedes gitu, ikan pedes. Oh. Ya, kan jadi Cocol. iya dicocol-cocol gitu, pakai ikan penja namanya. Oh, penja tahu yang kecil-kecil kan? Iya. Ih, enak banget lagi sambal penne yang lu Iya, yang buatin. pernah buatin kan. Itu tuh ikannya cuma ada di Palu, guys. Baru saya waktu itu, guys, makan putu kan, terus saya mau kentut. Pas saya kentut, perut, loh, kenapa pantat kan ada kiri kanan ya? Iya. Kalau biasanya jalan kiri kanan itu agak keset kan. Iya. Kalau ini kenapa pantat itu pas berdiri kan agak licin. Kayak ada oli. Tapi Bayangin. tapi itu ada dua diagnosa loh, bisa jadi itu kayak emang ada minyak-minyak pantat ya. Kan minyak-minyak pantat kan berminyak juga. Tapi keringat pantat kan. Iya, sama keringat Betul. pantat. Makanya gue cek lah ke kamar mandi. Iya. Gue cek ke kamar mandi, astaga. Ternyata itu ada Tai. mentega di situ. Nah. Mentega. Akhirnya yang gue lakukan apa? Karena aku tuh nggak berani bilang ke orang tua aku karena gue tuh dimarahin. Orang tua gue tuh galak banget dulu. Akhirnya celana dalamnya ku siram air, terus ku giniin, ku balik gitu, ku pakai lagi. Sampai pulang. Itu dalam keadaan basah dipakai. Malah makin bau aja. Enggak, tapi gue tuh sampai kering Tapi dulu. tainya dihilangin. Iya, gue siram air. Tapi hilang nggak? Ya nggak tahu kan dia mencret. Lu siram air kan jadi dia berkumpul sama air di situ anjir, bukan tambah bersih. Kayak gitu sih, kayak gitu. Bukan tambah bersih malah kental goblok. Kayak gitu sih. Mau kasih apa ini untuk cerita kali ini? Kalau lu seru banget. Seru banget. Kalau gue no comment itu dari Talo. Selanjutnya tadi kita udah ketawa-ketawa ya. Sekarang siapkan hati kita mau marah-marah. Oh ini sekarang marah nih. Sekarang kita mau marah-marah. Ya, siapkan hati. Drop sign. Halo Kak Gera dan semuanya. Jadi panggil aja namaku Pharrell. Aku mau cerita worst experience. Experience. Experience patron. Hey, Harry Potter. Hey. Oke. Waktu SD, aku pernah kena pelecehan waktu SD dan itu 2 kali. Lagi ya. Lagi ya. Tapi ini fun fact ya, kalau kalian tahu itu emailku isinya 60% itu semua cerita kayak gini. Jadi kayak fakta unik. Jadi kayak 60% itu tuh cerita di email ini semuanya kayak gini, guys. Bahkan bermacam-macam gitu. Pas gue lihat tuh cerita itu makin beda, makin escalate gitu loh. Jadi kayak berarti kan di Indonesia ini sebenarnya banyak banget kasus-kasus kayak gini, cuman korban itu nggak pernah kayak speak up gitu. Tapi kadang sekolah pun tidak bisa menindaklanjuti dan mereka terkesan cuci tangan. Karena sekolah pun menutupi kan. Karena sekolah tuh perlu akreditasi untuk Yes, makin bagus, bro. itulah dia. Gitu. Jadi sebelumnya aku mau terima kasih karena sudah percaya ke kita buat mendengarkan ceritamu dan semoga ceritamu menjadi pembelajaran buat banyak orang di sini ya. Oke, jadi waktu SD teman-teman sama saudara-saudara aku tuh kebanyakan cewek. Selalu aku jadinya diajak bencong sama orang-orang di sana, baik yang lebih muda ataupun jauh lebih tua. Padahal walaupun begitu, aku sama kayak cowok lain. Maksudnya aku tuh nggak ngondek gitu, dia tuh nggak ngondek. Singkat cerita. Oke, singkat cerita, di samping rumah aku tuh ada warung. Sebut saja yang punya warung itu namanya Om Taufik. Om siapa? Om Taufik. Om Taufik ini udah punya istri dan 2 orang anak. Aku sering jajan dan masuk ke rumah dia kalau mau jajan minuman frozen gitu karena kulkasnya tuh ada di dalam gitu kan. Minuman frozen. Ya maksudnya kayak minuman kemasan buku, iya kayak SS yang Es mambo gitu-gitu. Oh iya. Pikir esnya digoreng goblok. Nah, dan posisinya ortuku juga akrab. Jadi kadang suka disuruh ambil sendiri ke dalam. Ortunya. Iya. Katanya ortunya akrab gimana sih? Iya. Tapi kalau Kagak lu kan lagi cerita ortunya akrab. Makanya suruh ambil sendiri. Gua tanya ortunya, betul kan? Iya. Makanya itu gak usah hilang fokus, langsung aja ke si tapi Farel. dia lagi menceritakan kondisinya di ini gua cuma baca doang lagi kan. Nih, tapi at the time aku tuh pas lagi apes, hari itu dia lagi apes. Di rumah aku lagi sendiri, terus aku pengen jajan ke warung itu dan di sana tuh lagi sepi.
Setelah selesai jajan, otomatis aku tuh tutup kulkas yang di dalam. Pas tutup kulkas, nggak taunya si Om Taufik datang ngelus-ngelus punggung aku. Ih, najis banget, najis Terus banget. dia remes-remes pantat aku. Ih, anjir. Ini kan SD ya, Taufiknya. Om Taufiknya udah punya Parahnya SD kan? Samarannya. Topiknya masa SD juga. Punya anak 2, SD punya anak 2 bagaimana? Jadi aku waktu itu takut banget, sampai gemeteran. Lah berarti cowok dong. Cowok! Namanya aja Taufik. Enggak, tapi yang di-grabin juga cowok berarti. Dari tadi. Makanya dia sering dikatain bencong tadi awal-awalnya. Makanya menyimak. Kamu gimana deh, Jen? Enggak usah gitu. Aku takut banget sampai gemeteran. Jadinya aku langsung taruh uang di atas kulkas, terus sambil coba usaha keluar. Tapi pas aku mau keluar, pintu tuh ditekan gitu sama dia. Terus si Om Taufik, dia buka celananya, terus pisangnya itu digesek-gesekin ke pantatnya Farel. Ih, najis banget demi Allah. Aku mau berontak berusaha buka pintu tapi susah karena si Om Taufik masih ngelakuin itu. Untungnya ada suara langkah kaki di luar. Dia buru-buru benerin celananya, terus aku langsung keluar. Abis kejadian itu, aku shock banget, gak berani cerita ke siapa-siapa. Nah, kejadiannya tuh gak cuma itu. Kejadian berikutnya adalah, jadi kali ini tuh orangnya tuh sekitaran umur anak SMA. Dia bilangnya mau ganti perban ke rumah ibu, jadi ibunya tuh bidan. Tapi pas itu, lagi-lagi ortuku tuh lagi gak di rumah. Terus pas dia datang, dia malah ngajak aku ke kamarku. Terus dia nindih aku, terus dia gesek-gesekin pisangnya ke pisangku. Itu dia lakukan sampai dia crot gitu. Setelah itu dia pergi. Terus dia bilang, jangan bilang siapa-siapa ya. Selalu merinding kalau ingat itu. Dan gara-gara kejadian itu sekarang aku jadi bisex. Walaupun doyan ke cowok juga, tapi aku nggak mau kayak mereka. Thank you Kak Gerald dan Reskat udah dengar ceritaku. Ini pertama kalinya aku cerita kayak gini. Karena aku percaya kalian orang-orang baik. Sukses terus ya kalian. Woo! Pertama kita turut berduka Iya, apa yang kayak- sudah kamu alami ya. Menurut gue kayak nggak ada orang yang pantas menerima kejadian kayak begitu ya. Maksudnya Ya, kayak yang lu mau dia lu itu alamin. mungkin mau dia itu suka ngebully atau mau dia itu jahat. Menurut gue nggak ada orang yang pantas menerima hal kayak gitu gitu. Jadi kayak ini tuh udah pasti traumatik banget. Dan ini nyambung lagi loh ke cerita yang kemarin. Jadi kayak Pak Taufik juga dia sama. bukan di yang cerita kemarin kan kita sempat membahas kenapa orang tuh bisa menjadi suka sama jenis kan. Jadi Oke. cerita-cerita kayak begini itu guys. Jadi kayak misalnya kalau gue ya, kenapa kita nggak boleh ngejudge orang dengan orientasi seksualnya dia? Karena kita nggak tahu apa yang pernah dia lalui. Iya. Kayak misalnya dia dulu pernah memimpin sebuah kerajaan di laut. Taruhkan. Taruhkan. Nggak, kayak kita tuh nggak pernah tahu apa yang pernah dia laluin di hidupnya. Apa yang pernah terjadi, seberapa menyakitkan perjalanan hidup dia. Jadi kayak kalau ada orang, selama dia tuh nggak menyusahin kita ya, Ngerugiin orang. let them menjalankan hidupnya, biarkan dia live their life aja gitu anjing. Kayak nggak usah sosokan kayak Sabar. kasih tahu gitu kayak kamu nggak boleh jadi kayak begitu, kayak who are you to judge me gitu sih. Jadi buat Taufik, kau semoga sembuh. Pecah suara ya. Keren kali. Iya. Keren kali. Ya gue kalau ngalamin kejadian kayak Taufik sih gue belum tentu sekuat Taufik ya. Taufik? Kemarin. Enggak. Gue juga Taufik tadi. Iya. Maaf, Taufik lu anjing lu. Iya, sorry. Taufik kayaknya sekarang udah meninggal sih, lu anjing. Buat sih. Farel. Lagi neraka lu Taufik. Buat Farel, ya gue mungkin lu hebat sih menurut gue karena lu masih bisa memutuskan untuk melanjutkan hidup sampai sekarang karena kalau gue jadi gue belum tentu sekuat lu sih. Oke. Iya. Aji mungkin? Lu cukup diwakili. Ya aja lu. Halo Kak, siapapun yang ada di video ini, mungkin ada Kak Alpi, mungkin ada Kak Vidya, mungkin ada Kak Janet, dan mungkin ada Kak Aji. Ada lagi. Oh, Ada lagi nih mungkin ada Boy William. Aku nggak tahu ada siapa aja di situ. Nih pengalaman aku waktu SMA kelas 10. Dari nada-nada bicaranya sih kayaknya pengalaman menyenangkan gitu. Iya, kayaknya. Dari ceritanya ya. Iya. Dari soalnya nada Jangan bicaranya. percaya omongan Gira. Dari kalimat nadanya. Jadi di sekolahku itu punya ekstrakurikuler teater. Nah, Kurikuler. Kulikuler. Ekskul. Ekskul. ekstrakurikuler
Aduh, ekstrakul kan bang. Ketawa aja deh. Jadi aku ikut tuh ekstrakurikuler. Itu jok sepanjang masa sih itu jukul kan itu. Waktu itu kami belum resmi jadi bagian teater. Jadi dia ekskulnya tuh teater. Ya. Kalau belum ngelakuin 3 hal. Jadi sebelum masuk teater mereka harus melakukan Ada syarat. Semacam ritual gitu ya. Betul. Yang pertama, aku harus lompat di atas api yang menyala. Yang kedua, aku langsung makan kecil Madagaskar. Enggak. Jadi waktu ujian pertama semuanya berjalan lancar sampai ada yang bikin masalah. Enggak, yang sebenarnya syaratnya apa sih anjing? Enggak ada Gue jadi trust issue sama lu. Pokoknya ada tiga syarat aja. Oh. Gak detail banget ya. Kami dipanggil semua satu ruangan. Awalnya cuma dikasih materi biasa. Hingga sampai di adegan marah-marah, kami dimarahin, dibentak-bentak. Ada yang banting pintu juga. Semuanya pada nangis. Itu apa baris berapa sih? Nggak, beda buku cetaknya beda. Gak sama. Enggak presentasi ya. Aku sih ikutan aja. Takutnya kalau nggak nangis ditanyain. Kenapa nangis? Takutnya kalau nggak nangis ditanyain. Kenapa nggak nangis? Kenapa nggak nangis? Kan semua orang nangis dimarahin seniornya. Dia ngomong aneh. Oh, berbakat dia. Kalau nggak nangis Pas ekskul itu. ditanyain TWT. Oh, ini emoji dong, Gen. Emoji nangis emoji. itu. Emoji, maksudnya emoji nangis. Contohin dong, contohin. Lagi cewek. Ntar sama Ais itu bisa tuh digini-gini mukanya. Digetar-getarin. Gitu. Bisa. Persis di kala ricunya orang menangis, tiba-tiba ada yang nangis tapi sambil ketawa. Makin lama makin kencang ketawanya. Ternyata ada yang kesurupan. Kesurupan massal nih. Dari satu orang nyamber ke yang lain. Bukan. Langsung kakak kelas nyuruh semua keluar dari bumi. Gak bisa. Keluar dari ruangan seni itu. Jujur makin rancu sama situasinya. Aku nggak tahu gimana kelanjutannya di dalam karena aku udah dibawa keluar. Sampai kami semua doa rame-rame biar makin banyak setan yang datang. Orang mah biar setannya keluar, biar setannya keusir. Kenapa biar jadi makin- pemanggilan setan? Itu bukan doa, lanjut ritual. Si goblok. Keesokannya di tengah jam belajar ternyata tuh ada yang kesurupan lagi. Rame lagi, situasinya kacau lagi. Aku dengar kesurupannya karena lukisan yang di ruang seni. Jadi di ruang seni itu ada lukisan potret cewek tapi berdarah. Gak boleh dikasih lihat fotonya. Gak bisa dikasih lihat fotonya karena udah dibakar. Nih aku tunjukin aja ya Kak abu sisa bakarannya. Jadi kita tampilkan. Ting. Ide banget anjing. Ide banget anjing. Terakhir dari abu. Kami pun disuruh pulang karena takut nyebar. Karena kan kesurupan massal. Besok-besoknya kesurupan itu masih berlanjut lagi. Sampai semua ekstrakurikuler nggak dibolehin pulang sore. Dan kami selalu pulang cepat karena masalah itu. Sebenarnya aku suka karena nggak belajar. Pantas orang Indonesia pada goblok-goblok semua ya. Iya, nggak belajar. Karena mental-mental gini, mental-mental asik. Pulang nggak belajar. Padahal aku Tahu tuh gitu mending lu aja yang jadi abu deh. Lucu. Padahal aku itu ya orangnya tuh haus banget sama ilmu loh. Kayak kalau aku disuruh Iya, pulang, betul. aku di rumah aku belajar kan guru bilang belajar di Belajar apa rumah. tuh? Tipe-tipe bokep. Genre-genre bokep. Iya ini sampai kondusif udah nggak ada kerjaan kayak gitu. Jadi kayak akhirnya sekarang udah kondusif Kondusif. lah. Tadi kan lu bilang, honestly aku suka sama aku. Iya terus aku lanjut sampai kondusif, Oke. udah nggak ada kerjaan kayak gitu lagi. Oke. Tapi pas upacara di tengah-tengah Keheningan. kesenian muncul lagi yang Kenapa kesurupan. Muncul lagi yang kesurupan. Siswa-siswa pada panik, ditenangin sama guru. Gurunya nyeletuk. Ini orangnya udah sadar pas mau dikasih tai kucing, ternyata banyak yang pura-pura. Selama ini banyak yang pura-pura. Jadi gurunya ngambil tai kucing, mau dikasih ke orang yang kesurupan, langsung sembuh semua. Terus ngapain kesurupan? Anjir terus ngapain kesurup? Oh cuma jadi tren Pura-pura. doang. Biar pulang cepet. Cuma jadi pura-pura. Gitu. Happy banget lo semua Terus anjing. kayak gurunya pasti kesel kayak anjing gue udah bakar lukisan mahal yang ada di ruang Iya, jangan-jangan emang bukan karena lukisan itu anjing. gitu. Nah, Manipulatif banget ya. ternyata semenjak kejadian itu udah gak ada lagi kesurupan massal. Ternyata bukan hantu yang caper, tapi manusia yang caper. Gitu. Lu gak mau kayak kucing. Tapi ya gue punya cerita juga kayak gini. Jadi dulu waktu gue kuliah kan ada apa sih kayak PSDP, MOS kan. Ospek. Nah kalau gue di Bali kan kita kan kuliah perhotelan. Biar mentalnya kita di hotel itu
kuat, Iya. kita tuh militer. Jadi kita tuh pelatihan kita tuh militer. Oke. Jadi kita dimarah-marahin kan. Guling-guling di tanah, guling-guling anjing sampai hitam gue bukan gitu loh. Emang Ya. di pas kalau kerja di hotel harus guling-guling. Kalian kerja sambil guling-guling? Guling-guling di kasur. Ya. Nah, terus akhirnya kan tibalah giliran angkatanku yang menjadi panitianya. Oh, udah naik sekarang. Udah naik. Ada dendam tuh di situ. Biasanya dendam. Ada dendam tuh. Nah, jadi kebetulan yang jadi ketua PSDP itu temanku, si Niko, tau si Niko orang Bontang. Tahu. Nah, itu yang dia tuh kan agak berotot kan. Iya. Agak berotot. Tangan kanan kirinya beda ya ototnya gitu ya. Sering ini dong. Gede. Kalau tangan kanan doang yang ini. Nah, terus tiba. Pakai tangan kanan. Selama ini lu pakai tangan kanan. Enggak lah. Emang kamu kiri? Kiri lah. Masa kanan? Nanti keceklek lah kalau kiri. Ini ngomongin apa sih? Nyebok, Lanjut. nyebok Iya, ya. nyebok tangan kiri Boleh goblok. nyebok tetap pakai tangan kanan. Loh? Pakai flash apa yang seret ini. Seret gitu begini kan. Iya, cebok, Kakak cebok. Dika dibasuh. Tangan kiri buat colek-colek gininya doang. Ya nggak sih kan? Enggak dicolek-colek goblok, dibasuh anjing. Kan abis tembok digini-gini lah. Beda. Jadi kobel anjir. Oh, pantesan lu keenakan ya. Pantesan lu lama ya kalau di WC ya. Oh, rupanya Masa gara-gara sih itu. selama ini? Emang diapain? Enggak digini-gini, Cok. Diusah, bangsat. Kalau digini-gini, orientasi berubah nanti. Ya digini. Iya. Ya, gitu. Ya, berarti tangan lu kotor semua dong. Lah iya, Ya mendingan yang kotor satu jari doang. tapi kan yang ambil dikit kalau satu. Iya. Kalau ini keambil begini. Gak ngerti ya, gak efisien selama ini lo. Coba kalau kalian satu jari apa 5 jari? Pantes lu suka kesisa di celana dalam. Waktu itu kejadiannya tuh ada di lapangan di Bali, Iya. gede. Nah di lapangan itu ada satu pohon beringin, kan. Terus kayak mereka tuh di situ lah teriak-teriak marah-marah sampai ada Kenapa yang marah-marahnya? ya maksudnya kan ya Marah-marah ke anak baru? Iya kan, Ya, tahu mos kan begitu. mos. Goblok nih orang dari tadi anjing. Anjing betul. Tiap minggu nge-print mulu gue. Anjing. Oke, akhirnya pas lagi marah-marah itu ada yang kesurupan. Beneran ini. Ada yang kesurupan. Satu jatuh semua. Jatuh. Akhirnya kan dipanggil pecalang. Dipanggil Pecalang tuh apa? pecalang tuh kayak Dukun. pendeta Bali, pendeta Oh, pendeta. pendeta Bali gitu lah, Hindu ya? pendeta adat gitu. Hindu berarti. Hindu. Sesepuh. Iya, dipanggil pecalang. Emang ada yang asli kesurupan. Itu cara tahunya gimana? Jadi pecalang tuh ambil dupa itu kan ujungnya panas kan, dicolokin ke tangannya orang yang kesurupan. Jadi kalau yang bohong-bohong itu, kalau yang betulan pas begini dia langsung sadar. Maksudnya kayak langsung teriak-teriak. Nah ini ada banyak hampir setengah orang-orang tuh yang pas mau ditusuk begini, baru begini dah, langsung sadar. Sadar. Padahal belum kena tuh. Iya, jadi kayak ternyata juga banyak yang caper juga. Caper. Nah, tapi yang gue bingung adalah orang-orang yang caper ini tuh biar apa gitu ya? Untuk nggak sih? apa? Orang-orang caper kesurupan ini buat apa Mungkin gitu? biar dilihat kerasnya kali, biar diperhatiin. Kamu kemarin kesurupan ya? Karena nggak tahu ya, di hidup kita tuh pasti punya satu orang yang caper gitu. Iya. Oh, banyak. Banyak. Oh, banyak At banget. least satu gitu. Bukan hanya kesurupan, kalau dulu di SMP gua yang lagi ngetren itu bukan hanya kesurupan tapi latah, coy. Hah? Iya, tapi Iya nggak sih? Iya. Coba lu komen yang nonton, pasti ada di sini ngetren di mana di sekolah kalian lagi tren itu latah. Gue Jadi ada satu orang latah beneran. Lama-lama lucu-lucu, semuanya jadi latah, coy. iya, Tapi Semua orang jadi banyak yang latah tapi aku juga tiba-tiba. salah satu orang yang ikut latihan. Pura-pura latah. Itu latahnya kok temen jadi gue jadi pusat perhatian, ngerti gak sih? Kayak ini video mulu dia, makanya gue jadi pusat perhatian. Mungkin Iya. itu caper ego. lu juga sama aja Kim. Jadi tren latah tuh banyak dan macam-macam. Ada yang latahnya anjing, ada yang latahnya ayam, ada yang latahnya iya, ada yang latahnya Kalau Oke. Tapi kalau di sekolah gue tuh bukan latah, tapi ini indigo. Kesurupan. Indigo. Oh iya, itu juga pernah ada. Iya, woy. Pura-pura indigo pernah. Teman gue pernah, dia caper banget jadi indigo kan, terus dia kesurupan. Tapi ini posisinya waktu itu kita lagi main di rumah, Iya. di rumah salah satu teman rame-rame gitu kan. Iya. Di kamar tiba-tiba dia kesurupan. Tapi dari awal dia tuh udah bilang, "Ih, saya lihat ada cewek di situ," gitu-gitu. Terus pas Tapi dia kesurupan, beneran. enggak. Pas dia kesurupan sama temanku satu itu ditampar, pak, kencang banget, cowok. Tampar kencang banget, pak, sampai pipinya merah. Itu enggak, itu kalau
orang kerusukan beneran juga kayak gitu. Kau juga sama aja. Tai lah orang salah. Coba aja pegang. Gimana semua ya? Enggak salah. Enggak. Salah. Ditampar kencang banget, Cok. Ditampar, Cok, Pak. Terus dikunciin. Terus dia dikunci di kamar. Terus mereka semua keluar. Pas mereka keluar, terus dia lihat dari jendela begini kan. Dia lihat di dalam dia masih begini-begini loh. Lalu ditampar kencang banget. Terus tiba-tiba dia sadar sendiri. Nah, pas kita udah gede-gede ini, baru dia cerita sebenarnya waktu itu dia pura-pura dan itu lagi tahan sakit. Iya, tapi berarti actingnya dia tuh top tier banget loh anjing. Jadi kalau ada orang kesurupan, apa tindakan pertamanya ditampar dulu. Iya. Habis ditampar dikasih tai kucing. Iya. Kalau masih kesurupan kasih dupa. Nah, kalau misalnya masih kesurupan, beneran kesurupan tuh lu lari. Tapi di sekolahku kalau dulu kesurupan, ditesnya gimana coba? Gini caranya. Kalau benar kesurupan ini gue dorong ke belakang, kalau lu nggak kesakitan tandanya lu kesurupan banget. Coba dong, sakit banget. Sakit kan? Sakit banget kan? Sakit banget. Mau coba nggak? Kalau orang kesurupan bohongan udah pasti kesakitan. Mau coba nggak? Mau coba? Jangan. Didorong ini. Gue berhenti padahal gue nggak tahu. Coba kalau udah ada metode itu, gue nggak berani pura-pura kesurupan. Dibong karena kan Tolong yang nonton ini guru-guru ya, tolong dipelajari itu Iya bu, metode. iya bu. Dorong ya. Ininya bu. Pencet, pencet. Ininya, kulit ini loh, kulit di kuku ini didorong ke atas itu sakit banget. Iya, tadi kita belum nilai loh. Oh iya, Tadi lu menilai. tadi yang cetak kesurupan kalau aku drop size. Iya boleh. Semuanya drop Boleh, size. boleh. Kalau aku Semoga sembuh. Mau yang perempuan. biar nggak ada kesurupan lagi di semua sekolah ya, semoga sembuh. Setelah aku Semoga. drop size. Oke. Hal Kagera, kenalin, aku Yura. Aku mau cerita pengalaman kemarin tahun awal-awal Covid, berarti belum lama ya, 2-3 tahun yang lalu. 2020. Jadi aku tuh punya om, adiknya mamaku. Omku ini belum nggak punya kerja, nganggur. Sedangkan dia punya istri dan anak yang harus dinafkain. Makanya kalau sebelum menikah, mapan dulu anjing. Ini orang-orang loh. Dia ini punya omnya ini belum kerja, punya anak yang dinafkahi. Mamaku kasihan kan sama adiknya, Iya. Belum kerja apa nggak kerja? belum punya kerjaan. Oh. Karena omku nggak ada penghasilan buat menghidupin mereka. Jadi mamanya kasihan. Singkat cerita, mamaku minta tolong ke papaku buat nyariin omku ini kerjaan di kantornya papa. Akhirnya keterima, gajinya lumayan dengan background pendidikan dan pengalaman yang kayak omku itu. Berarti pendidikannya cukup tinggi mungkin, cuman emang gak ada kerja. Terus karena omku ini belum punya rumah di kota, akhirnya mereka tinggal sementara di rumahku dulu. Dan disinilah awal mula kehancuran keluargaku. Wih, kayak sinetron Indosiar loh. Iya kan? Iya kan? Menangis. Salah, aku menangis. Labu apa sih anjing? Labu apa sih? Oh enggak, dia udah mau naik. Nah, akhirnya mereka udah berbulan-bulan tinggal di rumahku. Istrinya omku ini, setelah berbulan-bulan tinggal, kayak sengaja nunjukin kalau dia tuh capek tinggal di rumahku. Dia kayak nunjukin, goblok. Sorry. Dia kayak nunjukin kalau dia tuh capek banget abis kerja berat di rumahku. Padahal dia tuh cuma bantu dikit-dikit aja. Sisanya mamaku sama aku dan adik-adik aku yang kerja. Tapi dia tuh berlagak kayak dia yang paling capek sedunia. Sampai akhirnya omku ngamuk ke mamaku karena bilang istrinya di rumah ini kayak dijadiin pembantu. Padahal nggak gitu aslinya. Istrinya tuh cuma bantu dikit-dikit doang dari pekerjaan rumah. Tapi omku ini mau istrinya tuh nggak usah disuruh kerja apapun, bantu-bantu gitu. Aku tuh kan pemikiran jahatku tuh, aku mikirnya kan, lah kan lu tumpang tinggal di sini. Iya. Nah benar itu nggak jahat Nggak ya. jahat. Itu pemikiran normal, valid. Logika. Nggak bayar juga, udah dikasih kerjaan pula laki lu. Masa mau ongkang-ongkang kaki doang? Ini bukan hotel tempat lu dilayani gitu. Masih. Aku kayak kesel banget sama omku ngamuk-ngamuk ke mamaku. Aku pun akhirnya sampai nekat ngomong ke omku kayak gini. Kalau nggak mau susah ya tinggal sendiri, jangan numpang di rumah orang. Saya nggak suka ya ibu saya dibentak-bentak kayak gini. Ini rumah ibu saya, aturannya aturan ibu saya. Kalau nggak suka silakan. Girl boss. Tapi kata-kata aku tuh dianggap gak sopan sama mamaku. Jadinya aku yang dimarahin dan mamaku tetap sabar. Tapi kata-kata yang aku keluarin dianggap gak sopan sama mamaku. Jadinya mamaku sabar. Istri omku jadinya gak kerja banyak-banyak lagi. Tapi kadang masih suka ngebantu. Goblok! Berisik.
suka ngebantu dikit-dikit. Pas dia lagi bantu, kadang aku suka nyindir dia, bilang ke gini ke tanteku, kok princess jemur pakaian, nanti suaminya marah lagi. Singkat cerita lagi, ternyata mereka, omku, istrinya, sama 2 anaknya ini diusir dari rumah sama mama. Karena mama akhirnya nggak tahan. Karena Bagus, apa? Karena ternyata istrinya omku ini main belakang sama papaku. Tuh kan, sinetron Indosiar beneran loh. Sejak hari itu, Bukan gua. Kak. Ulang. kenapa ke gue juga? Kok masih ke gua? Sejak hari itu keluargaku udah nggak seharmonis dulu. Tiap hari selalu berantem. Bahkan sampai sekarang masih suka diungkit-ungkit kejadian itu. Sumpah kalau ingat sama keluarga omku sama istrinya, rasanya pikiran psikopatku muncul. Apa aku ke kontrakan mereka aja ya buat bakar rumahnya? Atau enggak aku bunuh? Atau enggak apa aku bunuh ya istrinya yang anjing? Ya pasti gak gitu ya. Serius. Kau benar-benar. Serius dia ngomong kayak gitu ya. Sabar. Segitu aja Kak Gia, terima kasih udah baca ceritaku. Semoga Kak Gia dan lainnya selalu sehat dan berada dalam lindungan Tuhan. Amin. By the way, kayak kita turut sedih ya dengan ceritamu. Cepat sembuh dong. Ya. Kau tapi dia luka-luka batinnya dia. Iya. ya. Iya. Kau semoga makin sembuh. Tunggu, gue tuh makin lama kayak kok gue makin repot. Lagi baca berita. Lagi baca ini kayak kok gue repot banget tiba-tiba. Ternyata gak sadar deh. Oke, jadi buat kamu yang cerita, apa ya, aku nggak bisa kasih tanggapan gimana-gimana, cuman kayak mungkin marahnya bisa dibatasi gitu. Yeah. Kayak kalau sudah ada pikiran-pikiran jahat ya kita semua pasti ada pikiran-pikiran jahat ya kalau melalui hal semacam itu ya. Cuma jangan sampai benar-benar dilakukan ya, karena mau lu benar pun kalau itu udah ada kriminal itu pasti lu tetap salah. Cuman semoga ya itu seperti yang aku bilang, yang hilang akan diganti ya. Kehilangan apapun itu akan diganti dan semoga lukamu cepat sembuh sih. Semoga sembuh. Kau semoga sembuh. Semoga bisa- keluarganya tetap bisa harmonis. bersatu kembali Kembali, dan ya. harmonis kembali seperti dulu. Iya, dan semoga semuanya baik-baik saja. By the way, terima kasih semuanya sudah mendengarkan cerita hari ini. Seru nggak? Seru. Dan buat kalian semua yang sudah yang punya cerita, baik mau cerita horor, lucu, apapun itu, kirimkan cerita kalian ke gerali@gmail.com. Jangan lupa tulis ceritanya di isi dan juga jangan lupa dan jangan lupa ceritakan pengalaman kalian dengan bahasa yang mudah dimengerti. Gak usah pakai emoticon TWT. Sampai bertemu di pengalaman follower berikutnya. Pengalaman follower atau kita singkat dengan Baler. Bye.